Ya. Jolo hurang pangantuanna, nang di angka taon di angka huria nangkin. Tamba disi do pangantuanna. Iya, katanya musik. Jangan ada yang tidur. Bagus. Iya. Ya, jadi songon i ma ito ate, las ma roha. Ya, songon tadi saya, ro do lae pasahat kadona, sadia kan ate. Jadi kado, las roha do da, las roha. Ganti ni boras pir na sian Kota Madia, Amanta Debata ma na mandongani pasupasu bona. Silombogi angkuta, pasahat hamu. Sahat ma tu bagasan hata. Hugami paoru hela nami on, rongkap lomo mora tu joloan ni ari on. Songon i do nang boru nami, helangku. Rongkap hugami on, rongkap lomo mora, rongkap sangap tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni amanta pandita do nangkiningan na gabe sidohononku. Unang ma hamu sirang, ianggo so disirang ni hamatean. On do na pinangido ni saluhut na torop na ro tu bagasan tingki on. Jadi pos do roha nami, naung marpendidikan rohamuna. Di bagasan ni on, masiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan songon suhat di robean. Sada hamu songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Marhitehite marpangidoan hami tu Amanta Martua Debata, asa tubu ma singkoru di holangholang ni huta, tubuan lomaklomak di dolok Purbatua. Tubuan anak hamuna, tubuan boru, donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. Songon i do nang sigompa golanggolang pangarahutna, otik so sadia na boi hupasahat hami tu godangna i anggo pinasuna. Jadi on pe pasahaton nami ma ulos. Parmusik nami. Naeng pasahaton ulos nami di anakhon nami. Na di pudi-pudi baen, baen gondangna baju tak gentar. ma daong riris, ompung na sitorop. Anak pe diatur riris, boru pe antong torop. Songon i ma hata sian hami, bona tulang sipanani. Boti ma. Tutu las roha. Nunga manjalo pasupasu pardongansari do hamuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposo. Molo pamasumasuon on ndang na dibaen-baenon di bereng na dua. Alai na dipatudu ni Debata gabe satahi saoloan hamuna mambina rumah tangga tu ari na mangihut. I do na didohonon. Molo hubege-bege nangkiningan di ulaonta sandiri, nunga las roha, bahat angka poda. Ahu tu i do dohononku tu bere nami. Molo on na parjolo, ingkon on do na terakhir. I do na didohononku. Anggiat ma bahagia, langgeng sahat tu na matua angka ate. Songon hata ni umpasa ma dohonon. Aek siuruk-uruk ma inna sialangan ni aek Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut, na matua marlas ni roha. Na minatura ni sidua hasuhuton. Dohonon nami ma hata na mandok: Balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Ai muda hasuhuton do gabe, ala tama do hamu denggan marsitaonon. Laos songon i ma tu bere nami si Artanti dohot si Harianja. Dohot hata ni tulang ma on ate. Nunga mardomu hamu songon ruas tubuh di parrumatanggaon. On manang manjaga hamu, ingkon na ringkot ma hamu marnatua-tua. Adong do di sampulu patik i na mandok. Las angka na mambaen kadona pe, mambaen kadona pe pasahat ma jolo. Jadi songon on pe, tamba saotik nai ma. Iboto si Pepi. Sembarang imana. Au lek kadona, sembarang imana. Dos pe na saotik, si Rodo, si Andika, si Maida. Aduh, aduh, ni orang mau nongol itu semua ini butuh pasahat hami, seorang dari kuda hasian. Jadi, on ma ulos parsadaan hami sian tulang da. Tetapi lah, tanggal 1. pahompu nami, di ito nami. Asa jumpang ma songon na nidok ni situatua di hamu. Asa tung mulak sibanding dolok na pangiringan. Horas ma hamu di na marhahamaranggi, horas ma boru beremu. Tangkas dibereng nami masipairingiringan. Jala di tingki on pe, nunga ro hami lae ito di gokhonmuna i, taingot hamu ito, ala sada pangkataion do nuaeng sian hami horong ni hulahulamuna, dison dohot tulangmuna. Nunga tangkas marliat-liat nangkiningan, ris songon na marsabut, jojor songon na marsuan di na mandok angka hata na uli. Tarlumobi sian hulahulamuna raja i Bapak Sihombing. Jala songon pe nunga dison hami di horong ni hulahulamuna, tulangmuna. Asa anggiat ma di hamu lelengku di ibotongku. Asa didok natuatua, asa torang rupana tongtong, atau rejeki tongtong rupa. Nang na siparmatua ma hamu lae, pairing tong sana sampulu. Sahat ma hamu tu na marnini marnono. Jadi hamu na dua, di bere nami, di boru nami, di pahompu nami, di ito nami. Nunga tangkas dijalo hamu pasupasu na dongan saripeon i. Molo sian hami, asa anggiat ma tong di bintang Las rohanta sude di tingki sadari on. Dohonon nami, sai anggiat ma siganjang ni umur, sahat saur matua ma hamu, pahompu sahat tu marnini marnono. Nga adong parumaen, nga marhela marparumaen. Gitu. Harus saling ikuti. Kekurangan itu jangan jadi tambahan. Kalau ada pun masalah dia bilang, ya. Naeng hampehon nami ma ulos dalan di tangiang nami. Baen ma musikna na hombar disi, pangalapan pasupasu, asa dijalo nasida pasupasu. santabi. Tuhanlah memberkati. Oke, bagus ini. Jadi, santabi, santabi. Pahontong parsaripeon i marhite adat i. Anggo pahontong parsaripeonmuna nangkin, Amanta Debata do marhite naposona. Antong, anggiat ma tutu di parsaripeon i di na gok hami ro tulang. Martantan di na baringin, marurat ma jadu-jadu. Horas ma antong di baringin, di keluargamuna on. Debata ma na mamasuki. Antong, tonggon nami ma hamu tu tonga ni bagas i. Marhite tangiang, ndang togu-togu i ate. Tangiang nami ma manogu hamu asa hot parsaripeonmu sahat tu na sarumatua gabe ripe na ula-ula, gabe las ni roha, sangap ni Jahowa ma parsaripeon. Baen ma musikna asa huboto hami bere nami dohot boru nami. Bahasa.